Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiniso w'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Imwe! Yanduma kutu! Yanduma kutu! Ai baba! Yamwita! Orugendo! Yamwita! Orugendo! Takiwa! Yamwita! Omwana abantu! Yabata! Kama Yesu! Yamwita! Yamwita! Kwate! Kwate! Yanoma! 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 Korugendo waita mwana wanje wona sinanya wamutwara. Shiniwo akakunda kakamanyiro tambura. Ebi nibyo mwaba munyatire, nibyo mwaba munyatire kunangurako ni yanyita yaize nabwishemwe tube twaganyanyura bona shimwe aba ningera kuwasinika nyabo. Reka nganye. Orugyendo. Nyabo ningira ku wasinika nikamara. Aku wasinika nikamara iroko tahi. Yebare. Ee, ku murikwija kurya supu, enyama zaabura na supu yaabura, mwereke emitima yaanyu oku erikushusha. Omunyambabazi. Ee, yebare, omutima gwawe naagureeba naaguhaaga. Yebare bambe waashemererwa. Mukuru w'ekika. Eego. Na ninkushaba ngu bogarukire aha tureebe. Kandi n'enki? Ku orugyendo nibamwita eriizooba. Nangwa nibakaraza. Orugyendo Kijegye naamwita. Mbwenu naninshaba tuteho oburyo tureebe oku twayambako orugyendo. Nyowe nteho oburyo ki? Okuza omwa Kijegye tikiine manyaanya garwana deka. Aa, owa Kijegye bo harekire. Nyowe naninteekateeka tuteerere Mbagwereire munyaanya aije abe ariwe yaayambako orugyendo. Haza obundi shana nangu yaaba Mbagwereire akaagira eki yaakoraho. Orugyendo nibamwita. Omuntu yaakubinga okamugaruka omu maisho nibamwita. Oine sente? Beitu mubireka owabiba mano. Bariyo nibashusha obubwa bukoohyo. Beitu mbagwereire waaba ki oriyo nooteganisa bakasitoma bangye? Reeta emboga. Kandi ndiyo ninkureetera emboga mushaija we. Oine sente? Mwaba mubirya mubirye mwaheza mubireke mureke kuza kunanka. Niki ezi? N'emboga. Mutsigazi toine sente? Toine kasente. Kuza kumpa obumero kusha obwo omwana arugira aha ibeere nyowe. Niko kasente kaawe. Kwonka nyowe nakugambira, waanonda ebingi ogume ogyende nyoko akuteekyere nainga omukazi waawe. Kusha omukazi wangye akugira ati nyinimwe. Mutsigazi toine sente? Toine sente ikiriza. Ogu naakasa. Rya oyigute ebi naakuheereza. Hariyo Nitwo akasaati. tusente tu wampeereza. Kasaati nkamusha ak'entiizano nawe naagamba omu Mutsigazi ikiriza toine sente. Mbwenu reeba, taine sente noona naajwara n'empare y'okuguru kumwe. Nawe Wareeba akushashura. oshushana n'abariyo nibarya ebyokurya. Abanza azikuheereze. Mauda garuka omu kiyungu. Abanza azikuheereze naza obutasashura. Aha nawe wangye bishuwiza. Mauda garuka omu kiyungu. Kandi kogye ngu otakurya mere yangye naninkuteera obushohore. Tokugyenda. Aha nasitama abakushashura esente iwe. Ah, nombinga shi nombinga ota? Garuka omu kiyungu aha nasitama abarikushashura. Ah, obusente bukye nabo bakashoha. Nikyo waagwijiire. Waanonda ebingi ogume ogyende owa nyoko abikuteekyere. Nyowe nkwate esente zangye zikoze kumpa ez'emboga n'eza kye. Beitu nikyo wagwijiriire okwo ahu otuura, togyenda nyoko akabikuteekyera. Mbwenu kandi nabwe ku ogyenda oyeta ahari hoteeri ndikuronda aka ndikupakasa nabwe twaba nitweteera ebikondo. Mutsigazi ikiriza toine sente. Kasaati nkamusha ak'empiiza. Mwana obwe nkyabyetegyereza ronda n'eiziina rya Mbagwereire oba niryo. Oza otakaafa naaza kwoza amasiyani. Arikunteera arikunteganisa ndikurya no. Nakugambira kare mutsigazi toinemu. Ogwe taine sente. Ainemu. Egyo enamba ka n'enamba nseka ntakugimanya egi. Eiwe! Eiwe mbagweriire! Alo? Eh, abaire oha? Niinye Bakeehe na mukuru w'ekika. Ah, ohindwire enamba shi nimuraara muta okwo shi? Nyongyeraho akaroni eshwiga mauda. Esente zaahwayo. Waaba nooyenda ebikukiraho, gyenda omukazi waawe abikuteekyere. Oyo mwana mauda. Kwata omu riisho, nyongyere aho oburo n'eshwiga, gakuza kuna nka tumbafu. Eh, eh, eh! Egi ni hoteeri ssebo. Gyenda obishabe omukazi waawe. Ongambira busha okugira ngu tinyine mukazi mbwenu. Waaba otaine mukazi, gyenda obishabe nyoko. Otenki? Otenki Mauda wagira ngu enki? Nogira ngu esente zampwaho? Nka nyowe ku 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 ogire ngu esente tizampwaho ngu nimwe reka ndeke naninza kuruga nyenda ndonde ahandi haza oreebe. He nyine mbishabe omukazi wangye. Mbwenu shi no nyowe ku nantakabiriire ebi ntaka nantakuza n'okukushashura. Wahurira? Nyowe ku nantiine enjara Mauda n'ebi nanye ntakuza bishashura. Nyongyere akaroni eshwiga nyongyereho. Kwonka shi toruga omu by'okurya okabanza waamanya eki naakugambira? Eh! Weza Bakeena ngambira mpuriire. Nyongyera nga nga nyongyere nanka eshwiga n'akariibwa. Eh ngambira mpuriire. Mbagweriire! Mbagweriire ruga omu buro n'eshwiga obanze ompurikize. Kwata akaro, kwonka enshwiga. Tinkugikuheereza. Waaba noomanya ngu tokumpeereza eshwiga, akaro akaro kaawe kareke, kagarize tinkukenda. Kareete. Nawe yaareeta ebigaro ngu kareete. Irooko, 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 irooko. Mweshibwe aka aka ni karo ki aka? Shana n'ak'okuroga. Kwonka mbagwereire, tombaramu amagyezi. Eh! Mwami Bakeena mukuru w'ekika, eh gamba hati naakuhurira. Hurira ngu gamba ngu naakuhurira. Mbagwereire, oije tushutame omu nshonga za munyaanyoko Korugyendo. Iba Kijegye yaamubinga, kwonka we Korugyendo yaagarukayo kifuba. Kandi nibabaasa kwitana. Eh! Noomanyisa ngu nikwo biri bibi bityo shi? Haza bagumiizemu mbwenu entaro zaabo na baabo. Kare naaba ntainemu transport, kwonka ka ngyezeho nonde transport nyize. Kare bambe naaza kwija tuzishutamemu tureebe. Mauda waaba otakwenda kunyongyera eshwiga nyowe nkugambire, waaba otakwenda kunyongyera eshwiga, aka karo ninza kukazira nyowe. Ayii! Tokazire shi? Akaza omuri kaahi? Ayii! Eshi mbagweriire wangye ogu. Reka nyetaahire. Kakurata abazaire. Omuntu yaayamba ngu yakuhuuta ahari ka supu. Obure eshwiga, obure eshwiga. Eri izooba nimuhuutaga ebihimba. Byayanga byarema. Byarema. Mpa wari omuburo n'eshwiga. Mpa wari. Eshi mukuru wangye mwena akagwerwa akagwa. Egi kamwe mbwenu ho mazima kwakugaruka nk'egi shaaha akareeba ebirikukorwa omu ka egi takugira ati ngaaha Nyamuhanga ngarizayo ahu obaire ombiikire niyo mbaire nyiniire obusingye. Omujumbi nigwo ogwe, bagweriire nigwo ogwe. Sibiro tanya. Amagara. Nooza nkahi? Omu bugyenyi bwa Korugyendo. Omu bugyenyi bwa Korugyendo? Obugyenyi bwafa kare. Omushaija ategire Korugyendo amagezi yaamuha emitwaro 20 ngu bakore akagyenyi k'ahonaaho. Ku baaba bariyo nibatebeekanisa ngu bareete ente zaabo ente ezi ibiri ezaakozire ki? Ezaatsigaireyo. Baaba bakiri aho nibatebeekanisa, ogwo n'owa boda areetsire ebintu bya Korugyendo. Akibihitsya Korugyendo ati noobita hi? Ati baro niwe yaabimpa. Ati niwe yaabikuha? Ati yaagira mbikureetere. Ati aa. Ati noobigarurayo? Korugyendo ati ti owa boda ati tinkubigarurayo. Ati noobigarurayo? Ati tinkubigarurayo. Ati noobigarurayo? Ati tinkubigarurayo. Tubeeteere ebikonde. Ha! Baayeteera. Baayeteera ebikonde. Obugyenyi noogira tibwafa? Nookimanyisa? Obugyenyi bwafa n'obu orikwenda ka chai k'omu karu tikariyo. Nookimanyisa tiburiyo obugyenyi? Tiburiyo. Ngambira amazima. Eki nkugambira kiihe ahariinye. Kwonka noomanya, nyowe ekikuru niinyenda kwehikira nkariyo. Irooko n'obu n'akasiisibirizi tikariyo. Irooko gyenda. Irooko. Irooko. Kukigyemereza, tokureeba ngu aha nihaterera? Niinye ndikuvuga nyiha amaryo. Yemerera kumaniina. Noyemerera ninga torikwemerera? Hati mbwenu kwaba okugwa, reka twena tugwe. Eh, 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 Korudi, Korugyendo, mazima wakunteera ahansi? Reka, kare, kare, reka, reka nyemerere. Yemerera. Kare, reka nyemerere, kare, reka nyemerere. Hati amaryo ga gari agaki? Kwata ebintu tugyende. N'egi nkomo erikushusha orwigo. Iwe ori mushema tikwiha bukuheereza ahabw'ekyo taabyanga. Biteeka ahansi aha, biteeka. Noobaasa kunyesaasiza aha kintu ekyo eki waakora? Noobaasa kunyesaasiza? Oba hati nyowe nkore ekyangye egyo eshaaha. Aka akamanyiiro aka kuruga eriizooba oronde ondiijo omuntu oragume nookareetaho. Ka nyesiga ngu ekintu eki waakikora omurundi gw'okubanza kandi ogw'aha muheru. Eki naaza kukukora torigaruka kukikora ondiijo muntu weena. Noobyehoreza oshushe noobyehoreza nk'oha mushama we. Oshushe ogaruke obyehoreze. Iwe sebo, sebo, aha, webare, webare, webare kumpa kyamushana y'enkoni. Kandi nyowe nasiima. Kwonka eki wakunkorera n'ekintu eki, n'ekintu kimwe. Wakunyamba, ompe sente ezi nareetera omukazi wawe. Kandi niiwe waaba otazimpiire, erizooba kyakiro nogirya na Yesu. Kwata sente zangye ozimpe, nyowe nkwate omuhanda ngire ki? Webare, noreeba enkoni zi nateebwa? Noreeba empare eriho? Noreeba? Noreeba? Webare, mpa nyowe ngyende. Ku baakuteera waagira akahugi, omu kasheeshe ku naakuteerera esimu nti oije onyambe ontwarire ebintu omu baakurugyenyi, otakubikomera piki? Ebintu otariyo noobikomera piki? Tinaakubuuza nti noobitwarira shiringi zingahi? Tiwaazingambira, tinaakushashura, nombanja. Byona tiwaagyenda n'esente zaawe? Ekyakabiri, omu bigambo ebi naakugambira ngu waahika omu baakurugyendo ogambe, ogambeyo. Naakugambiramu ekigambo ky'okugira ngu ebintu ebi waatwara obigaruze n'ekisiraani ky'ogu mukazi we. Naakigambamu ogaruze ebintu n'ekisiraani ky'ogu mukazi. Ekyakashatu, waawandeebera piki yaawe, wandeebaho. Omuntu ou waareeta torikumumanya, tingwe yaataaha omu nju. Togyendemu okamubanja. Wandeeba niinyija aha piki yaawe, waija ompeekire. Abu waija oheekire timbaba omu nju, gyenda obabanje esente zaawe. Kwonka nikyo noyenda kumanyira, noyenda kumanya, mbwenu enkoni zi banteera tizikabaho, noyenda ngaruke n'omu nju yaawe banteere ezindi? Kwonka hati abantu murikureeba, hagati abantu murikutaaha. Kashinja we yeija. Mukigurwe! Hati omwami naafa ki nawe? Kwonka bareebire ab'obwengye mutaine micwe. Mbwenu nk'oku nooreeba gye emyaka orongoshemekwa noogira ab'omu kanwa. Naahurira noogamba sente zoowe ninza kukushashura, wakugira ngu torikwenda kushashura n'oha? Hati omwami naafa ki nawe? Beitu abareebire ab'obwengye mutaine micwe. Mbwenu nk'oku nooreeba gye emyaka orongoshemekwa noogira ab'omu kanwa. Orwari! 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 Nahurira nogamba esente zaawe ninza kukushashura. Hati ya nafa ki niiwe? Kwonka kamwine raafu. Egi raafu tinagikyenga mbwenu. Ah! Kare munyambe nyowe mumpe ezi namureetera nyowe ngaruke. Iwe mwana, haza nakugira ngu ogyende nimba ntakwenda kukura omu area yangye aha. Irooko esente zaawe ku ndazibone ninza kukweta ninkushashura. Nakugira ngu niinyenda kukunyaga? Kwonka Mukama, ndeebire bingi nk'omuzaariisa. Kwonka reka ngyende ekirungi timwancwa mikono, kwonka Mukama abasaasire. Niiwe akusaasire. Kandi abeebembere. Niiwe akwebembere waaba noogarukayo. Kwonka egi n'eka nainga ni nyabingi? Okaagimanyisiibwe ki? Waagizire amaka? Ku origira amaka nibwo orimanya eka niki? Ndeebire bingi nk'omuzaariisa reka ngyende. Omuntu nookura osiya egyo emyaka yoona otakuguma kweshemekwa noogamba n'abantu bakuru. Ube nk'abantu baaba bakuriire mu maka ki? Hati kwonka emirimo naagikora ata? Ebyana bitaine micwe. Kwezi aizire ekibuubu kyangye tureebe. Yaizire ekibuubu kyangye. Orwari, orwari, orwari! Yeena afa ki naiwe? Wasiiba ota shi? Ha, reeba mbwenu oku osiibire ojwaire ekanju, hoona shi iwe otakwereeba? Mbwenu shi abaakureeba ojwaire oti? Hoona mwami we otakuhurira noomiisinga. Kwonka shi mwami, aa, banza ondeebe tureebe. Kwonka noomanya mwami ngu nkaronda gye. Reeba mwana akanyindo kakuri nk'ak'eicumu. Kwonka mwami noomanya ekyabaho, hati nooreeba ku naaruga aha naagyenda nduhire. Ku mpika omuka ngambira maama nti reka mbanze nze omu kitanda mpuumureho nti obundi nkaatungaho oturo. Mwami noomanya kuza omu kitanda oturo tukamburira. Nkaguma ninkureeba omu maisho gangye.